сарсыарда кэллибит. Айанната. Уот сүүрбэттэн онньу. Группабытыгар Тумул уонна Майа. Бастакы булбут Майа Хара. Манна бэйэбит испиэ биэрбит диэн ааттыбыт. Кэмитэ муҥур ардары таары кыайсык. Онон бүгүн хайаатан да кыайабыт. Саҥа форма нөҥүө ыстыахтаах. Вчера по списку, да? Первый номер. А я старости. Да. Новая форма. 11-й. Габышев. Арыйан, арыйан көрөрүн. Девятый. Адамов. Эҕэрдэ. 23-й бу киһибит кэлэ илик айаннаан иһэр. Бу вратарскай эмиэ айаннаан иһэр. Десятый капитан команды Рустам. Арыйан көрдө сразу. И пятый Шарин. Да. Так артык форма историятын кэпсиим дии. Тобу команда уопсайынан хара командата эрдэ футболлууллар да оннуттан наһааннык үрдүк көрдөрүүлэри көрдөрбөттөр да чиэһинэ аҕыстык эттэххэ сөп. Онтон булла 2016 сылга табаҕа төрдүс буолабыт. Онно хайдах кынаттанаммыт бу команданы халкы өссө уларытаммыт оонньооммут, Майаҕа лига оҥорбуттар, онно эмиэ бу команданан дьэ оонньооммут эбиллии барбыта. Онон аныгыскы сылыгар 2017 сылга соһуччу диэн буолар буллаат. Онно биһини ким даҕаны бастыа даҕаны үс иһэр да киирэ диэн аахпаттар этэ. Онно буллаҕына Павловскайга буолбут чемпионат улууса бастаан барыларын соһутан та итэҕэтиилээхтик кыайбыт. Группабыт оонньуутуттан хаҕалаан туох даҕаны манна мөккүөрдээх түгэн таххыбат гына барыларын уверенно кайталаан бастаабыппыт. Онтон 18 сылга 18 сылга улууска мөлтөхтүк киирсибиппит. Онно турнирдары кыайталыыбыт. Онно то сертификаттарбыты ууран иһэбит. Команда киэнин. Онтон 19 сылга улууска иккис төгүлбүтүн бастыбыт. Онно улуус чемпионатын бэйэбит дьиэбитигэр опыт ыллабыт. Хара залыгар, Чыпчаалга, Василий Егоров аатын сүгэр залга. Онно эмиэ итэҕэтиилээхтик финалга майалары икки бииргэ ахсаанынан кыайаммыт бастыыбыт. Онно ол бастаан бараммыт. Онтон онно ол уопсай нэһилиэк формата буолла. Онтон кэнники уолаттары кытта үгэлэстибит. Тэ биһи хайаатар да форма оҥотторуохпут диэн уһаан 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 тэ маннык курдук. Ол кэнниттэн Кубок Патриотов диэн турниры көрдүбүт. Онно спортмастерга сэттэ тыһыынчалаах сертификат ылабыт. Онно дьэ иһин сууммабыт элбээтэҕэ дьэ. Эн мунньуллан истэ. Онно дьэ быйыл хайаатар улууска кииристибит, төрдүс буоллубут. Онно улууска оонньоон бараммыттан бу Александр Андреевич Попов бирииһигэр дылы хайаатар даҕаны хаҥа формалаах, хаҥа тыынынан, хаҥа команданан киирсэбит диэмиттэн. Основной костяк барыта уруккуттан баар уолаттар. Команда биир икки хаҥа киһи биллэн биэрдэ. Оннааҕылар бары старая гвардия диэххэ бары бииргэ снизу до высоты диэбит курдук. Этте. Онон бу чойбаа форманы оҥоттордубут. Онно барҕа махтал тылларын биһигини өйөөбүт биһи биир дойдулаахпытыгар, урбаанньыппытыгар Марков Владимир Анатольевичка тиэрдиэхпин баҕарабын. Та биһи этиибитин быһа гыммакка, тутатына көмө хаччы көрдөөбүппүтүгэр көмөлөһөн, утары баран, хара спорда хайдарын туһугар эмиэ бээтин сүҥкэн кылаатын киллэрдэ. Оннуттан бу форманан билин биһи хаһан баҕарар, ханна баҕарар формалты кэттибит, футболду бардыбыт. Единая форматта кыайарга эмиэ биир формалаах артаххаттан кыайыыга тиийэргэ суол аһаҕас диэххэ. Онто бу бэйэм үлэлиир-хамныыр тэрилтэбэр айран тэрилтэ эмиэ махтал. Бэрт түргэнник хаачыстыбалаахтык тигэн биэрдилэр. Онно барҕа махтал тылбын этиэхпин баҕарабын нэһилиэк баһылыгар Далбар Хотунугар Дарья Ивановна Назароваҕа кини буллаҕына бу ото футболлубут кыайыыларбытын иһин баны телефоҥҥа хаартыскаара хатыыбыт онтон билигин кыах баарына камера устарыгар диэммит көрдөһөммүт оттон көрдөспүпүтүгэр быһа гыммакка эмиэ утары баран бүгүн оттон манна биэрии устуохпут хайдах оонньуурбутун онуттан барытын түһүлгэ көрдөрүөҕэ ким күүстээх ким бэлэмнээх ол бу күрэхтэһиигэ кыайыылааҕынан тахсыаҕа онон бары биһи бэйэбитигэр эрэнэбит уонна кыайыахпыт диэн 100% эрэллээхпин Ити баар дьоннор корпоратив корпоративтан аккаастанан кэлэллэр. Харчы, харчы да. Нашел, да? Харанский наслед. Доска знай. Ал баабыт оҥоттор бүттү. Бүгүн эһини кыттанньаары. Туох биэрдим ити? Хамаанда заявкатын биэрдим. Оонньууга хайа утары хайа нүөмэринэн ханнык оонньооччулар оонньуулларын. Ити убайбыт Попов Александр Андреевич бэйэтэ бэйэтин күрэхтэһиитэ уонна оттон бэйэтэ эмиэ тэрийсэ олорор. Бэйэтэ спорт тема муннукка даабыт убай, оттон биһинник эдэр көлүөнэ спортсменнар кинилэртэн холобур ыламмыт бу курдук оттон спорду өрүү пропагандалыы чөл олоҕу тутуһа сылдьыахтаахпыт. Хас биирдии оонньууга саҕаланыытыгар хайаан даҕаны долгуйуу баар буолуохтаах. Долгуйуу баар буолаҕына Биһи Майа хамаандатын кытта оонньуубут. Оонньуу киирдилэр. Күннээҕи түбүктэн сынньана түһэрий Мин бүгүн таҕыстым киэҥ алаас үрдүгэр Кый ыраахтан чэҥкэ тастаах Айылгым оҕото көҥүлгэ ыырда Мохсоҕоллор эһиги көтөҕүт үөһэн ахсыллар Мохсоҕоллор сүрэхпин өрнөҕүт көҥүлгэ кынаттар Көҥүлгэ көтүппүт мин таптыыр дойдубар Аны күн быылын халлаан Ол кырайтан өрүүтүн одуулуур Мин үрдүк таҥарым дойдубун харыстаан Мохсоҕоллор эһиги көтөҕүн үөһэ суруулаан Мохсоҕоллор Сүрэхпин өртөҕүн көмүккэ кынаттар Тыҥааннаан оонньуу Кыайыылаах быһаарбатыбыт. Үчүгэй, инник оонньууга тэһиллибитэ. Моменнар бааллар. Оттон оонньууга тэҥ буолан биэрдибит. Аныгыскы оонньуу быһаарар буолла. Хара тумул оонньуур, онтон Майа билигин кэлэр эргииргэ сынньанар. Үчүгэй оонньууну көрдөрдүлэр уолаттар. Настрой күүстээх группаттан таххабыт уонна кыайыы туһугар суолбутун Коля таһыгар доҕордуу сыһыан барда. Коля иһигэр эрэ хаһыыһыы. Араас көрүҥтэн хомуллан кэлэммит футболистар буолан эрдэбит да күүстээх конкуренция оҥоробут. Урут хараҕа түбэс Урут хараҕа түбэстэхтэрэ туох дииллэрэ быстах. Свободный круг дииллэрэ да. Билет атын буолбут. Дьэ санаата уларыппыт. Чэ минньигэстик аһаан, Рустам кэпсиэ билин бэрэски иһииһит. Билин тумуллуон дьыл Сүрэхтии биир почти фаворитын кытта тэҥнэстибит, майалары кытта. Билигин тумуллуу, бэйэ курдук бырса уолаттары кытта оонньуубут. Кыайдахпына тахабыт, хоттордохпуна тахпаппыт. Задача только одна. Только победа. Тумул. Тумул хамаандата кытта киирэр били Ааспыкка улуус хамаандатыгар, улуус күрэхтэһиитигэр киирсибиппит. Онно буоллаҕына кыайыылааҕынан тахсыппат, а били састааптара арыый атын. Ол иһин билигин олох атын оонньуу буолуо, эмиэттэн бу группаттан тахсыыга хаамай эппиэтинэстээх оонньуу буолаллара. Онон оонньуу көрдөрүөҕэ, ким хайдах бэлэмнээх кэлбитэ эмиэ көрдөрүөҕэ. Биһиэхэ кыайыы эрэ наада. Все. Өскөн хараххын утары көрдүннэр, хараххын куоттарар буолума. Өскөн хараххын устардар көрдүннэр, быраҕар билгээр буолума. Өскөтүн эйигин быдьардык үөхтүннэр, куттанан бөкчөччү туттума. Хаан-хабыр хапсыһыы күүргэнин саҕалана, кылыстын умсары туһултума. Өлөр күн умун, кутталгын тумун, эр киһи буол, эр буол. Хайдах да улуу, барыдын тулуһун, эр киһи буол, эр Хайада бээлээх омуктан саллыма, модун киэҥ санааннан саллыма. Хайада бээлээх киһилии харсыһан, саатар бэйэҥ чиэскин харыстан. Омугу бэрдинэн киэн этиэхтээхтин, биһиги чулуубут диэхтээхтин. Омугу туһугар охсуһуох тустааххын, былааххын өрө тутуохтааххын. Өлөр күн кумун, куттал диэн тумун, эр киһи буол, эр омук буол. Айдарда улуй, барыдын тулуй, эр киһи буол, эр омук буол. Өлөр күн умун, куттал диэн тумун, эр киһи буол, эр омук буол. Айдарда улуй, барыдын тулуй, эр киһи буол, эр омук буол. Өлөр күн умун, куттал диэн тумун, эр киһи буол, эр омук буол. Айдарда улуй, барыдын тулуй, эр киһи буол, эр омук Дело сделок минимальный. Общее фотографирование. Что не буолла Бары көрдүбүт. Уолаттар задачаны эппиэтинэһи барытын өйдөөннөр кыайыыны Хара командатыгар хара нэһилиэн олохтоохтору уруй! Айхал! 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 Уруй! Сегодня мы собрались на очень знаменательный день, на турнир, посвященный нашему другу, товарищу, собрату Попову Александру Андреевичу. Күрэхтэһии кэлбит хамаандалар игровой бириэмэлэрэ барыта тэҥник үллэстэ сатыахтаахтар. Ким финалга таххыбыт элбэхтэ оонньуохтаах, ким кыаттарбыт аҕыйахта оонньуохтаах диэн систиэмэ суох буолаатыахтаах. Ол иһин биһи оннугу тутустахпытына, бэйэбит улууспутугар элбэх чаһыны оонньоотохпутуна, элбэх практиканы ылабыт уонна сайдан да иһэбит. Ол туһугар системата итинник өйдөөтүгүт уонна да ким кыайыылаах, ким дьулуурдаах, ким үчүгэй бэлэмнээх ол кыайдын. Андрей Гаврильевич үтүө күнүнэн дьэ бу Александр Андреевич Попов күрэҕэр хас хамаанда кыттыыны ыла сылдьарый уонна хаһыс төгүлүн ыытылла турарый? Так, оттон уопсайынан бу күрэхтэһии историяттан ыла кыратык быһа тардан эттэххэ Александр Андреевич Попов тэрийэн ыытар күрэхтэһиитэ балайда ыраатта. Нэһилиэктэринэн ыытар традициялаата нэһилиэктэринэн Майаҕа көһө сылдьан соруйан оннук гынар этэ улуустары барытын улуус иһинээҕи нэһилиэктэри кэрийэ сылдьан оҥоро сатыыр этэ. Это пропаганда массового вида спорта улуус иһигэр пропагандалыыр. Билигин баллаана бу спорткомплекс парус тутуллуоҕуттан ылата бу иккис төгүлүн ытыллар. Футбол федерациятын сүбэтинэн бу традиционно манна буолара буоллар диэн дьон баҕалаахтар. Үчүгэй залга киэҥ уонна улууспут центра манна географическай балаһыанньатынан үчүгэй баата сиргэ турар, ол иһин элбэх команда кыттар. Билигин буоллаҕына биһиэхэ бу быйыл 10 команда кэллэ. Примерно 14-түү, 15-тии, 16-лыы оҕолоохтор хас команда аата участникпыт, балтараа үс участниктаахпыт. Соперник клубная система диэн нэһилиэк командатын туруоруон сөп, нэһилиэк кулуубун туруоруон сөп, бэйэтэ приглашенный игроктардаах буолуон сөп, балаһыанньатар оннук диэн. Ол иһин кэккэ ыҥырыылаах үрдүк уровеннаах спортсменнар баар буоланнар күрэхтэһиибит. Бэйэбит да ыччаттарбыт киэргэтэллэр уонна өссө эбии кэлэннэр искусственно күүһүрдэн биэрдилэр күрэхтэһиини. Инньэ гынан тэннээх хамаанда элбээтэ. Уровень тэҥ курдук, онон ким кыайара биллибэт курдук. Онон интригалаах күрэхтэһии күүтэр. Хара хамаандатын историятыттан кырдык быһа тарда эттэххэ, Екатерина Егоровна Куприянова Хара отделениетыгар үлэлии сылдьан спорт инструктор этэ. Онно эмиэ кини көрүҥү барытын көҕүлүүр этэ гынан баран биһиэхэ футболларга эмиэ олох чугас этэ. Командатын хайаан да туруоран любой турнирга кытыннара сатыыр этэ. Мин командам хара киэни хайдыахтаах диэн. Ол чэрчитинэн уонна кэккэ табаарыстар организатордар бааллар хараҕа хара командатыгар онно олорор чулуу спортсменнар бааллар улуус иһинээҕи ааттаах уолаттар олор хара командатын улууска историяҕа киллэрдилэр диэхпин баарабын потому что кинилэр улуус чемпиона буолбуттара хаста даҕаны призер буолбуттара хаста даҕаны. Инньэ гынан один из сильнейших команд нашего района буолан хааллылар. Ол иһин дьон барыта ону билинэллэр. Ону салалта даҕаны ону билинэр. Дьэ, бу курдук оттон күрэхтэһиибит бастакы күнү түмүктэннэ биһиэхэ. Тумул командатын алта бииргэ ахсаанынан эрэллээхтик кыайдыбыт. Оннуттан Майа хаама күүстээх састааба диэн көрөбүн. Кэлин сылларга оонньообуппутугар ол команданы кыттаттан олох тыҥааһыннаах киирсиигэ биир да гол киллэрсибэккэбит икки өттүттэн ыһыылаах-хаһыылаах киирсии буолла. Оннуттан ничья буолла. Онон группабытта хайдах да балаһыанньа таххабыт. Ол эрэн хаһыс миэстэттэн таххарбыт баһарыллыахха турар. Биэс аҥаартан оонньуохтаахтар. Онон миэттэ хайаатар да көрүөхпүт. Уонна сарсыҥҥы күҥҥэ эрэллээхтик үктэнэбит буоллаа дии. Уонна хайаатар да кыайыы иһин ассын, оонньууларбытын салгыахпыт, уолаттары Уолаттарбар манна түгэнинэн туһанан махтаныахпын баҕарабын. Мин аттыбар баалларынан, мин этиилэрбин өйүүллэр бээлэрэ баҕа өттүнэн. Оннуттан кинилэр эмиэ дьиэлээх-уоттаах уолаттар, оннуттан бары биир сүбэнэн биир бөлөхтөөхпүт, оннуттан күлэ-үөрэ кэпсэтэбит. Күрэхтэһии буолла даҕаны бары биир санаанан сиэттэрэммиттэн Харабыт нэһилиэгин туһугар оннуттан бэйэбит маннык эттэххэ неофициально кулууп курдук буллаайа. Ол иһин то онугабыт сайдаран туһугар бу быйыл уолаттарбын мотивациялаах саҥа форма ыллыбыт. Ото саҥа кыайыылар кэллэхтэринэ иккис, үһүс комплект формалар хайаан да баар буолуохтара. Онуттан салгыы уонна футболистар көрөр буоллаххытына, хамаандалар, нэһилиэктэр аҕа баһылыктара айын көрөр буоллаххытына, бу видеоттан үйэлэргэ хаалар, бу история буолар. Оннуттан маннык курдук хамаандаҕытыгар биир форманы ылаҥҥыт, атыылаһаҥҥыт, хамаандаҕытыгар саҥа кыайыыларга тыынна биэрин, эрэллэ үөскэтиҥ, оччоҕо эһии хамаандаҕыт кыайыылаах буолуо, өрүү инникигэ эрэллээх буолуо. Дьэ, ити курдук сарсыҥҥы күҥҥэ көрсүөхпүт. Сүрүн күммүт тахсыыта ойон тэбэн биэриэххэ илин саҕах кыһыыта ырыа тойук тардыахха аттах бэттэх барбакка бары бииргэ буолуохха Айхал Сатыгаанна онньу түмүктэннэ. Одна четвертая финала аҕыс күүстээхтэр таххан билиэн полуфиналга тахсары быһаарыстыбыт. Ол курдук биһи алта бииргэ ахсаанна кыайыыны ситиһэммит туохха полуфиналга Майалыын көрсөр буоллубут. Бэһэттэн Майаны кытта биир бөлөххө баар этибит. Онньуу нол-нол буолбута. Ону тыҥааһынна онньуу күүтэр. Билигин үс онньуу кэнниттэн дьэ бэйэбит этэрбитигэр дылы дерби ыаллыы ыытар Майа уонна Хара нэһилиэгэ. Оннуттан хайаатар даҕаны кыайыахтаахпыт. Дьоммут сэргэбит туһугар, эдэр ыччаттарбыт туһугар кыайарга бэлэммит. Главная звезда матча ылар ньугайдан ааспыт. Без голова. Туда-сюда пару слов сделай. Оннугу чокколотто. Кирен икки гол турганы киллеренде. Оттон үс. Шүндер алла Пошло, поехало. Главное, штанга да турук. Хара дьоннор штанга да тыһыга туда киллэрбэттэр Пальцем указывать не будем, Пальцем указывать не будем, да. Осталась последняя минута. Соҕусунан Мэҥэ Хаҥалас бу билиҥҥи кэнники бириэмэнэн көрдөххө дии бу спортивнай школаҕа футбол школата үлэлиир кэминэн көрдөхпүнэ бу кэнники бириэмэҕэ биир даҕаны республиканскай күрэхтэһиини көтүппэт син. Ол аата мин били туох диэн көрөбүн. Баҕа үлэлииргэ баҕа баар урукку хаҕалааһыны били быраҕан биспэккэ ыарахан балаһыанньа буола сылдьыбыта. Олор футбольнай школаттан штаты мин мин кэлиэбиннинэ сокращение ыыта сылдьыбыттара. Онтон били Ол кэнниттэн бу быйыл күһүҥҥэттэн Андрей Гаврильевич Слепцовы төттөрү аҕаллыбыт. Хаҥаласка уонна Мэҥэ Хаҥаласка былыр икки сыллааҕы биһи үлэ бииргэ уоса оҕо хардыытыгар футбол хайдыыта үлэ түмүгүн көрөн бараммыт филиал астыбыт хаҥаттан эмиэ тренердэри туттубут. Онон Андрей Гаврильевич билин дьиэтигэр дойдутугар кэлэн эмиэ үлэлээн эрэр. Оннотон онно биһи тугун көрдөх уопсай анализ оҥорбуппут. Бу улуустарга хайдах баран иһэр диэн. Ну, биһи көрөрбүтүнэн организованнай 182 200 оҕо бу Мэҥэ Хаҥаласка дьарыктанар. Ол иһин уонна Хаҥаласка эмиэ оннук, ол иһин бу тренерскэй штат туранна биэрдибит. Олор атын улуустар ыйыталлар тоҕо тиийбит улуустарга биэрдигит диэн. Онон ити итинэн анализтааттыбыт. Уонна туох Билигин спортивнай школаҕа Эдуард Эдуардович үлэлиир Андрей Гаврильевич кэллэ. Итиннэ барыта атын атын группалаах атын атын оҕолордоох буолаллар дии. Павловскайга оҕолор дьарыктаналлар, Төҥүлүгэ били общественный тренер Леонид Баишев уонна туох Мэҥэ Хаҥаласка тобуссунан мин бэйэм саныырбынан футбол хайдыбыт улууһа диибин тыалустарыгар ол иһин былаана бу маннык күрэхтэһиини олоро ыытан оҕолорго көрдөрөн Олор бу манна кэлэн кытыннылар диэн кыра оҕолор кытыннылар бу молодежь командабыт 2006 команда полуфиналга киирэн оонньуу сылдьар. Ол эмиэ үчүгэй холобура дии. Бу онно үһүс миэстэни былдьаһыаҕа билигин. Онтон ол иһин хайдыы тугун ыһыктыбакка баран иһэр диэн онон билигин булаан аны республика футбольнай союһугар эмиэ үлэлиир буоллубут. Онон биир сүбэнэн Осы билигин аны улус иһигэр буолбакка республикаҕа үлэлиэхтээхпит. Онон булаана Бу именно Мэҥэ Хаҥалаһы футбол хайдытыа биһи холор тыал устарыгар пример курдук көрдөрүөхтээхпит. Таттан арый уоскуйбучча уоннаттан полуфинальнай оонньуу туһунан түмүк оҥоруохпун баҕарабын. Тыҥааһыннаах таҥ оонньуу бара турбута оннуттан биир түгэн. Уларытан бэлэмнээх хамаанда кыайыылааҕынан таҕыста үс бииргэ счет оннуттан билигин үһүс иһин Мэҥэ эдэр кэскиллэрин кытта арыый аҕа саастаах ыччаттарбыт диэн ааттыыбыт биһи оҕолор буолбатах ыччаттар номнуо сорох сорохторо студеннар оннуттан эдэр оҕолору кытта билигин хайдах оонньуу барарын көрүөхпүт онно такайаатар даҕаны кыайыахтаахпыт биһи кыайыыга эрэ эрэннээх тэннэһии хотторуу диэн хотторуу хаһан баара баар буолар ким бэлэмнээх ким күүстээх ол кыайар оннуттан бүгүҥҥү күҥҥэ боруонса медали былдьаһарга таххабыт оннуттан аныгыскы күрэхтэргэ өссө тыҥааһыннаах киирсиилэри көрдөрөммүт хайаатар даҕаны кыайан-хотон оҕолорбутун, нэһилиэк олохтоохторун, биир дойдулаахтарбытын үөрдүөхпүт диэн эрэллээхпин. Оннуттан мин разминкалана бардым. Билигин оттон тыҥааһыннаах үһүс миэстэһин киирсии. Хайаатар даҕаны кыайыы кэлиэҕэ. Онно халкыы көрөн иһиэххэйин. Үйэҕэ бэрмэт кылыс, кылбыалых, ататыаллых, хатылы хатыытын баттыбыт, сир тымырдарын батыстыбыт. Айҕалтан айҕалгы, муораттан муораҕа диэри. Итак, эдэрдэр эдэрдэр. Ыһыылаах хаһыылаах эдэр оҕолоргуттан түмүктэннэ. Уонна аай турабыт. Үс үйэр киирбэтэхпит олох ыраатта. Улууска бэрт кыһыылаахтык 2-1 ахсаанынан тоҥуннарга хабырыттарыппыт. Онон бу кыайыы биһиэхэ хайаатар да наада да. Оннуттан бары хомулламмыт, ыһыллыбакка, шөбаатык онньооммут кыайыыны ыллыбыт. Оннуттан үһүс бочуоттаах миэстэ. Аҕа формабыт этэҥҥэ сүрэхтэннэ. Махтал буолуохтун Ипи Марковка, нэһилиэкпит аҕа баһылыгар Дарья Ивановнаҕа, оннуттан мантан киэһэ өссө элбэх тылы этиэхпит, махтал тылларбытын. Фу, оло үөрэн долгуйан аай турабыт развалка быраххайыт уолаттарга. Бастакы миэстэлэстибит. Рустам судьуйалыы бардым да. Онньуу ааста. Былырыын бэйэ буолан онньообуттара уолаттар. Ким тараамбаланан, онно баас группаттан ким таххыбатахпыт. бириэмэтэ хоох диэби курдук. Группаттан да таххыбат этибит. Былырыҥҥы 2 тыһыынча кыһыллаах Былырыын көрөхтөһии ким баар? бартан Мин? дии. Мен. Мен быйыл трамвай. Эн хоҕатын да мен? Адам барын да. Эн мен адам Баарым Былыр бэһиэр А онно Юра эрэ баар да Онон ма анка бүтүн бутта. Бу киинне сөҥөр буппут я. Алты сыгыробунан. Максима. Максима. Онтон ыла Онтон ыла баар. Апа пол турнир Саша баар, мистер Рисват баар этэ бурын. Онтон алта ол алты да. Тайм биир былырыын төһө да хоох буолла бу манна уолаттар бар уу хаарагала. Hem bir хаһытырба хаһытаамман барбытым диye. Нерүктайылар онно олох хас болан кэбиттерей да. 12 ду 12 ду 14 киһи болан кэбиттэрэ. Быраттары мен барыларын соһо жүртөрө. Би анна бес болан. Ай, хүрүү де хүрүү. Замена такырын ки кийбет. Аны опыппыт хоҕата, онно ньурбута. Башы хоҕата. Дьэ, парсы кэлэн баран кып-кыракый залга ньаан бараммыт. Ой, гыллаалан баран. Кыайыынан эрниэххэ, кыайыы, өссө кыайыы кэлиэҕэ. Билин бүттүү бата. Чемпионат улуу саҕаланды да. Ол иннинэ ханна да турнир оҥорон онньоон көрбүт киһи. Дьарык халхананнаат, яан таккылда биллэрэр. Дьарык оҕо биллэрэр диэн кут. Ким урдаардаппыт? Бүгүн бэккэ ньаатылар. За третье место бастаан Аялы туруорбуппут, онтон иккискэ Максим туруорабыт диэн эрдэттэн баһаарны ылыммыппыт. Уоттар оонньоотулар, үчүгэйдик оонньоотулар. Поле таһыгар туран сүүрэрдээҕэр сылаалаах этиэххэ наада. Айкайк. Арсен Венгер курдук да. Гвардиола да курдук. Османны кырнаамыта. Хаҥа форматта үс иһэр киирдии бата. Хаҥа формат бучча иһин биэриттэн кара петнес киирэр. Это надо кыра. Петнес киирэр. Но Атара финаллыахпыт диэн Икки күрэххаттан нула үчүгдүк кииристибит. Кыл мүччү дии. Финалга эмиэ тэҥ анньылары да. Нара бия ошибкалар үдэн даҕай. Да бие бэйэбит хотторуу. Кими да онно буруйдаабат. Да, профессионаллар онно ол сцены тэҥ анньуйан башыл. Дьинэ профессионаллар була, россияне дьоннор бу. Лопа, билиннэр уровенна бие хапсаға Улустан араппадар дьоннор. Тэҥ анньу бу. Кэһинэ футболисттар диэкут. Онно ситииттиэр үөрөп. Айран таҥастара бырыллар. Икки футбол турнирта икки медаллаах уол. Чемпион онно баран сайылдьар. Интервью талыы, Сима, вопрос стоит. Толик хайдах балаһыанньаҕа хара хамаандатыгар кэллэ ол туһунан хара нэһилиэгэ олохтоохтору ыһыктар. Улахан кэпсэтиинэн Давид Тараҕай нэһилиэктэрэ команда дурубатыбыт. Онон буллаанатта бу Симак Симактын көстүтэн командаҕа киирдим. Онтон онно Үрдээх наадалаах киһини ыламмыт бэйэбит даҕаны астына сылдьабыт. Оннуттан инникитин да маннык командата оҕулаа биһиэхэ уже өннүк ба. Зачет, зачет ылла биһиэхэ курдук. Эмиэ экзамен курдук. Бары бэйэ-бэйэбитин кытта билсэбит бу. Элбэх футболист киирэ сатаата бу күрэххэ төрт да биэс киһи точно ыйыталаспыта. Оннуттан мин бэйэм оҕотоон баһаарыны ылыммаппын, уолаттардаахпын, оннуттан уолаттарга этэбин. Диэтилэр, добро, оннук. Оннуттан бу дальше үлэлии барда. Үлэ быыһыгар кэлэн Елкаҕа барбыт. Мэдээкин тиксэриэхпит. Бу турнирга Оссайа хара хамаандата үстэ кыттыыны ыллыбыт. Так, 19 сыллаах быһылаата хараҕа оҥорбуппут. Оннуттан хамаанда аҕыйах этэ. Ол эрэн түөрт хамаандаҕа отоломмонно сборнай араас нэһилиэк хамаандатын туруораммын төрдүс буолбуппут түөрт хамаандаттан. Үөрэ-көтө оонньообуппут, наһаа үчүгдүк бары көрсөн бырааһынньык курдук этэ. Онтон булла былырыын уолаттарбыт бэһиэ этилэр. Алтыс киһини ыксаан ыҥыраннар оонньуу ырыттахтарына маннаттан үлэ быыһыгар кэлэммин эмиэ көрөн ааспытым. Онно эмиэттэн группаттан да таххыбатахпыт. Улууска эмиэ оннук же группаттан да таххыбатахпыт. Кубок патриотов эмиэ оннук же группаттан же таххыбатахпыт. Ини курдук ото 2022 кыһыллох хамаандабытыгар ыараханнык ааспыта. Онно быйыл оттон хомуллан, түмүллэн бары биир санааннан диэн сиэттэрэн дии улууска Рустамы оҕонньооппут Рустам Дальнай Востокка күрэхтэһэ бараары сылдьарта ол иһин олору ол күрэххэ кыттыбаккыт диэннэр эппиттэр этэ Ол иһин быллаар Рустамы оҕонньообуппут, ол эрэн олох бэрт сэргэх күрэх буолбута эмиэ. Полуфиналга Бэстээх хамаандатыгар 2-1-гэ хотторобут. Үһүс миэстэни былдьаһыыга эмиэ 2-1-гэ кыһыылаахтык хотторобут. Онно хайаатар даҕаны бу курдук ыһыллыбаккабыт салгыы Александр Андреевич Попов бирииһигэр хайаатар даҕаны бириистээх миэстэҕэ тиксэбит диэммит. Ол иннинэ уже токкуйдана хоммут формабытын дизайҥҥа биэрэ хоммут оннуттан оҥоттороммут билигин бу формабытын кэтэ сылдьабыт. Оннуттан бу төрөөбүт, улааппыт, үөрэммит нэһилиэкпитин көмүскээммит, достойно көмүскээтибит, үһүс буоллубут. Онтон халқы былаан оннук же баран иһэр ба. Түмүллэбит, оҕоттор уже хамаандаҕа бааллар. Эһиил улууска хайаатар даҕаны бастыырдыы кэлэбит. Оннуттан бу турнирга эмиэ эһиил бастыырдыы. Лучшим защитником нашего турнира признан Рустам Лавенов. Приз выставил Порядин Юрий Афанасьевич, глава Тарагайского наслега, наш коллега-футболист. И начинаем церемонию награждения команд призеров и победителей нашего турнира. За третье место награждается сборная команда Харанского наслега. Капитан команды Терентьев. За второе место награждается сборная команда поселка Нижний Бестяк. Поэтому готовьтесь. Помните, что они написали про вас. Мотивация пусть будет. Футболга уруй! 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 Александр Андреевич Көшө турнирынан Александр Андреевич эҕэрдэ наһаа үчүгэй күрэхтэһии түмүктэннэ уон күүстээх хамаанда кэлэн дьэлиҥкэрин түсүһэннэр быһаарыылаах оонньуулар түмүктэннилэр оннуттан күрэхтэһии түмүгүнэн бэйэн санааларын Тан бастатан туран бары кыттыбыт хамаандаларга махталбын тиэрдэбин. Уоннаттан бу хыл аайы хыл бүтүүтэ футболистар бу курдук итоги года оҥорор курдук күрэхтэһии ыытабыт. Наһаа үчүгэй уоннаттан махтаныам этэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун спорт комитетигэр уолаттарбар, организатордарбар, бу Бистээххэ баар Парус спорткомплекс үлэһиттэригэр уонна халыйааччыларыгар уонна махтаныам этэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун аатыттан футболга сборнай аатыттан бары спонсордаабыт табаарыстарбар, үс депутаппар уонна нэһилиэгим депутаттарыгар биирдиилээн уолаттарбытыгар номинация бэйэтин оҥордулар. Уонна махтаныам этэттэн главный судьяҕа бу Мэҥэ Хаҥалас футболун аксакалыгар Андрей Гаврильевич Слепцовка күн бүгүн ыаллыы күүс-көмө буола, сүбэ-ама буола сылдьар Саха Республикатын футболга школатын дириэктэригэр Николай Гаврильевич Степандиҥҥа уонна бары спонсордар бар. Быйыл футбол уровена Мэҥэ Хаҥаласка таххан иһэрэ сүрдээҕин биллэр. Ол курдук оҕолорбут сити төрдүс миэстэ буолла Мэҥэ Хаҥалас оҕолор бастакы хамаандата кыра оҕолорбут да куһаҕаны оһохтук оонньоотулар. Уоннаттан оонньуу сүрдээҕин тупсубут, көрөргө курдук бистээхтэр сүрдээх күүстээх хамаанда туруордулар. Төҥүлүөр үчүгэйдик оонньоотулар. Барыттан хамаандалар бары сүрдээҕин тэринэн туран кэлэннэр кыттыыны ылла. Онон дьэ үрдээн турнирым үрдүк таһымнаахтык барбытына барбытыгар үрдээн үөрдүм уонна барылыгар махтанабын. Уонна хыл аайы маннык ыытыаххайын, эдэр ыччаттарбытын көрүөххэйин, истиэххэйин, эдэрдэргэ премьер буолуоххайын. Хара командата сүрдээх күүстээх командалар кытта киирсэн почетный үс миэстэ ылла. Олох оонньууну бу турниры үрдээн киэргэттэ. Аан бастакыбытын Аан бастакытын бу үһүс миэстэ буоллар. Үрдээх үчүгэй спорт сайдан иһэрэ көстөр. Оннуттан бу бу кэлэр нэдиэлэ Хара школатын юбилейа буолар, онно бу оҕолоро сүрдээх үчүгэй эмиэ подарок оҥордулар диэн. Оннуттан бу Хара нэһилиэгин почетный гражданина буоларым быһыынан сүрдээҕин үөрэбин уонна эҕэрдэлиибин. Ютубкар толору биэрии бастыыллахан Аа, бу онно бэйэм бу YouTube каналга ведущайдыыбын дьиэ айранга. Оннуттан бэйэм баҕа өттүнэн канал арыйдым. Оттон бэйэм кэнники улаатан, ээ улаатан булурта сааһыран олороммун, оҕолорум иин көрүөхтэрэ дии бу аҕабыт күрэхтэһиини сырдатар эбит, спорт эйгэтигэр сылдьар эбит, маннык маннык сылдьар эбит диэн. Онон бу олус үчүгэй хаачыстыбалаах биэрии таккыга онтон оҕолорум улааттахтара көрүөхтэрэ, дьиэ кэргэним. Уонна бу Маннык спорт аттыгар сылдьарбар мин чугас дьоммор махтанабын. Миигин кинилэр куруутун өйүүллэр, иннин диэки канаттыыллар. Ол иһин биһи маннык курдук саҥаттан саҥа кыайыыга баран иһэбит. Онон чугас дьоммун олоһун күүскэ таптыыбын, сүгүрүйэбин уонна махтанабын. Андриан Андреевичка махтал.